Bienveni dan zot lemision Nou Later, Nou Lamer, Nou Rises. Alor zordi, nou koz enn tipe plis lor lagrikiltir, lor bann plant vert, lor bann legim vert. E pou sela, nou pe rezwenn Mala, Mala ki dan laferm de Saint-Martin, ki okip sa laferm la depi tre, tre lontan, li okip sa later depi tre lontan, e li prodwir so bann legim. Alor Mala, wi, zisteman, donk, rakont nou depi kan, konbien de tan ki ou fer prodiksion lokal, kouma ou prodwir bann legim? Wi, bonzour. Depi bien lontan, depi mo marye, 40 an. Waw! Sa fe 45 an ki nou fer plantasion. Me sa donn boukou de penn. Wi, bizin ena pasians pou travay, me nou bizin lev boner anplis pou ramas legim. E ou'nn koumanse par kwa, Mala? Par lake zwayon. Mo pa ti konn nanye dan plantasion. Wi. Me ofiramezir, avek mo bolom, nou plante, peti a peti, nou agrandi. Wi. Nou plant peti a peti koumsa, epi nou agrandi partou, nou plante bien. Me avek sa mem nou viv. Wi. Avek sa mem ki nou viv, nou bizin dir avek sa mem ki nou arive, nou ariv ziske la. E ou'nn koumans par lake zwayon. Wi. Lake zwayon mem e lake zwayon toulede? Non. Avan nou ti plant zwayon, wi. Epi zwayon, nou arete, nou plant lake zwayon, nou plant lake lay, nou plant kotomili, wi. Epi bred, bred ver, pwaro, wi, de tou legim fin, diten, tousa, persi, wi. Dakor. Wi. E rakont nou o tou debi kouma sa ti ete, li ti difisil pou... Ti bien difisil, avan nou pa ti ena delo. Me ofiramezir ki kooperativ inn agrandi, tou bann dimoun inn koopere, inn demande, ena deza enn lasours la, bann delo souterin. La, bann la inn fer demars ki inn partaz tousa avek tou bann manm. Inn fer bien devlopman avek delo. Me mintnan nou gagn delo bien pou plante. Wi, nou gagn delo bien pou plante. Me par kont, ki bann difikilte ki ou gagne avek bann ti plant koumsa, setadir lake zwayon, diten, kotomili, telman li frazil, nou bizin bien pran prekosion. Sirtou pandan liver la, nou ena enn ti moustik ki abim legim, li fer sa vinn blan. Be, bann dimoun pa konpran. Zot pe krwar nou met prodwi lor la, me se pa prodwi, se moustik la ki li ponn lor la, ki li fer sa. Nou, nou le fer nou legim sorti bio, me bann dimoun pa konpran. Zot le met pestisid, met pestisid, me par kont, ofiramezir, letan sa bann ti moustik la, li disparet, nou legim retourn normal, ou trouve kouma li zoli la? Wi. Kouma ou koumanse pou koumans plant lake zwayon? Ki nou premie prosesis? Nou bizin, anplis, la, nou aras li la. Nou koup li. Wi. Epi sa, li pa donn lagrin, sa. Nou koup li, apre nou fer transplantasion, nou met li peti bot, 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 koumsa. Wi. E li pran konbien letan pou li monte? 3 mwa. 3 mwa, li pre pou nou plante. Wi, nou rekolte. Dizon 3 mwa, 4 mwa. Wi. Donk apre 4 mwa ki ou kapav fer rekolt? Rekolt, wi. E kouma sa pase a se moman la kan ou fer rekolt? Kan nou fer rekolt la, nou ena boukou komann la. Kan sa inn pare. La, koumsa la, nou pe tire la, nou ena boukou komann. Lematin, nou bizin rase, triye, lave, fer bot, pake 5 liv, pake, parfwa ena dimoun rod 3 liv. E kom lake la, nou bizin fer pake 1 liv. Me li donn boukou lapenn avan nou al donn sa marsan. E lematin, rakont nou enn tipe plis, parski mo panse zot lev tre to pou okip karo. Wi, garson lev bien, bien to. Apre, lerla mwa mo vinn zwenn li, li lev bien, bien to. Li koumans arase, li koumans met arozaz, li ramas touzour, li koupe. Lerla mwa, letan mo leve, mo donn li ti koudme, peze, fer ti bot. Wi, nou koumans prepar bann bot pou li al plase. E bann ti legim fin koumsa, tel ke lake zwayon, lake lay, kotomili, persi, et cetera. Eski se bann ti legim ki bizin swin? Boukou swin? Wi, kouma lake zwayon, nou bizin enn tipe plis swin. Me kouma kotomili, lake lay, pa bizin boukou. Nou, selman nou aroz li. Wi. Nou bizin met so lagrin, disel. Wi. Eski zot bizin vitaminn? Wi, se sa. Nou met 13, 13, 20, se sa. E ladan, nou bizin met pestisid. Me dan lakelay, non. Nou met li mwins. Wi, nou met li mwins. Eski ena enn klima ki zot pli kontan, li pli adapte? Wi, se liver pli bon. Wi. Be, dan lete, nou kapav plante, me avek sa soley la, sa saler la, nanye pa pouse. Wi. Kouma kotomili, nou pa kapav plante, diten, persi mem pa sorti. Par isi, nou pa kapav plante tousala. Wi. Me li tarde pou pouse. Wi. E isi dan Saint-Martin, eski so tanperatir bon pou bann ti legim fenn koumsa? Wi, ena legim li bon, ena legim non. Kouma kotomili, kouma mo pe dir ou, sa difisil pou sorti dan lete. Wi. Kotomili bien difisil. Apre, lezot legim tou korek. Ki bann legim ki ou'nn plante, me ki pran demann plis lapenn? Ah, sa se kan nou ti pe plant zwayon, wi. Kan nou ti pe plant zwayon, bizin donn boukou lapenn, wi. Bizin met so pestisid, bizin bien trete pou li gagn sa zwayon la, wi. Bien, bizin tret bien. E ou bann ti legim fin koumsa, li demann aski okip zot konbien fwa par zour? Par zour, nou zis aroze sa, tou le de zour nou aroze. E par semenn, met pestisid. Nou pa, sa isi nou pa met souvan, fode li ena maladi. Lerla nou mete, parski nou pa servi tro pestisid. Nou plito les li bio. Tan ki li zoli, nou les li. Me sinon, si nou trouv li pe gagn maladi, lerla mintnan nou met pestisid. Me sinon, tou korek. Wi. E kan zot kone pou ena gro lapli, kouma zot fer? Wi, la gro lapli la, nou bien ramase la. Tou legim abime, wi, tou legim abime. E pa kapav itiliz ditou? Nou kapav itilize, me nou pou gagn li mwins. Nou gagn li mwins, apre nou bizin retransplante, retourn an aryer, retransplante. La, nou bizin atann 3 mwa, 4 mwa pou nou regagn legim pou plante. Wi, kan lapli, se difisil, bien difisil. Eski later la, li demann aski et trete? Wi, nou bizin, nou met konpos, met fimie, nou met tou, wi. Bizin met 13, 13, 20, wi. Pli boukou nou servi konpos selman. Alor, ou ena ti zanfan, zanfan, Mala? Wi, mo ena enn garson, enn tifi, plis enn ti zanfan. E zot interese a pran larelev pou kiltiv later, zot osi? Deza, mo garson, li pran relev. Wi. Me apre li, mo ankor pa kone kisannla pou pran. Wi. Me aster la, si enn personn kot li, li ena enn ti morso terin, ki ou kapav dir li? Li bizin, mo konsey li, li plante. Parski apre, a lavenir, pena personn pou pran relev. Wi, bizin plante. Parski se sa ki pe donn nou manze pou viv. Wi. E avek seki ou plante, avek seki ou plante, ou kapav dir ki ou'nn swegn ou fami? Wi. Seki mo'nn plante, nou'nn plant zwayon, nou'nn plant lake zwayon. Bizin dir avek tou legim ki nou'nn swegn nou fami, nou ariv la. Avan nou lakaz ti tol, nou'nn konstrir. Wi, me bizin dir avek sa, avek later. Wi. Alors, comme chaque semaine avec moi, donc Eric Mangard de l'association MAA, qui vous donne plus de précisions justement, donc sur la coopération de Saint-Martin, donc tout ce bann planteur également. À ce qu'il paraît, zot pou fet zot 100 ans, Eric, n'est-ce pas? Oui, effectivement, Karine. Donc, la ferme Saint-Martin Marketing Cooperative Society va fêter prochainement ses 100 ans d'existence, hein. 100 ans d'existence qui, quand même, a approvisionné tous les marchés de Curepipe, Rose-Hill, Vacoas en légumes, en fibres, en vitamines pour toute cette population, surtout dans le contexte que, avec le système alimentaire mondial, on est en tendance de manger des fast-food, et cetera. Et cet approvisionnement a gardé en partie la population en bonne santé. Et je crois qu'il faut un grand respect pour ces producteurs. Beaucoup sont déjà partis, hein, et, comment dire, décédés. Mais leur contribution, surtout dans le contexte où aujourd'hui, on produit, comme si on a pour environ 8000 petits producteurs, hein, parce que ce n'est pas un grand producteur, c'est un petit producteur qui contribue dans la mesure du possible, notre autosuffisance en légumes à Maurice, hein. Bien sûr, la production est beaucoup moins en été qu'en hiver. En hiver, là, comme tu vois, les champs sont très, très verts, hein. Et quand même, je crois que leur contribution est très, très importante dans l'aspect du système alimentaire mondial. Parce que avec les maladies qu'on a sur les maladies non-communicable diseases qu'on appelle, et qui prévalent un petit peu à Maurice, donc ces légumes viennent contrecarrer un petit peu le système alimentaire, apportent leur contribution pour contrer le système alimentaire mondial qui, après, n'a aucune logique nutritionnelle, hein. Et donc, mo krwar ki li tre, tre inportan ki gard sa bann kooperativ la, on va dire, vivan, hein, à Maurice, parce que Maurice, on est un net food importer. On importe dans les 110 000 tonnes de farine, on importe de 60 000 tonnes de riz. Donc, la seule chose où on est autosuffisant, c'est les légumes. Et les légumes nous apportent comme si les fibres pour nous empêcher d'avoir des cancers d'intestin, et cetera. Donc, mo krwar ke bizin donn enn gran bravo a sa bann prodikter la ki ankor la. Nou pa kone si bann zenn pou rantre. Sa, se enn lot kestion. Me donk, nou bizin ogmant laprodiksion pou ki Moris res an bonn sante a long term. Eben vwala, nou'nn ariv a lafin de nou lemision Nou Later, Nou Lamer, Nou Rises. A savwar ki zordi, nou'nn al rankont Mala, donk, a Saint-Martin, ki'nn montre nou enn tipe so karo, so karo legim ki li okipe depi plis de 40 an depi ki li'nn marye. Dayer, se seki permet li swagn so fami, marye so bann zanfan egalman e konstrir ler mezon. Donk, li otosifizan e dayer, sa inn raport li osi. E poukwa pa se nou, donk, enn ti plo de ter, nou plante, nou gagn pou nou isi, me egalman enn ti sours de reveni. Donk, nou vann li, enn sours de reveni se nou. Mersi egalman a Eric Margar de l'association MAA ki touzour la, nou siporte, nou done osi, donk, de konsey par rapor a lagrikiltir, lelvaz, et cetera. Pour ma par, mo donn zot randevou lasemenn prosenn pou enn lot lemision Nou Later, Nou Lamer, Nou Rises. Bye bye!